Hai Sobat Ayamania, telur adalah wadah organik yang berisi zigot di mana embrio berkembang sampai dapat bertahan hidup sendiri, di mana hewan menetas. Telur dihasilkan dari pembuahan sel telur. Komponen utama telur adalah kulit telur, putih telur, albumen, dan kuning telur. Komposisi ketiga komponen ini berbeda-beda tergantung pada jenis telur. Kali ini kita akan mengulas telur unggas, di mana untuk dapat menetas menggunakan teknik pengeraman induk atau bisa menggunakan mesin penetas. Mesin penetas telur adalah sebuah alat yang membantu proses penetasan telur. Cara kerja mesin atau alat ini melalui proses pengeraman tanpa induk dengan menggunakan sebuah lampu pijat. Mari Sobat Ayamania kita menyaksikan proses penetasan telur menggunakan mesin penetas modern.